tógfuil agla an domhan ina géal, agus an rialtas ó híomh an glúiseach atá tíofirdom. Agus ba an glúiseach seo ag leanúcht a rá, beag bena réontóra, pasúil agam go maiid mis agus go maiid de frihrid agam a bheith mar uachtarán, ach ba an glúiseach seo ag leanúcht a rá, tá takeíocht agam ó cean na tíre agus ó gafáirtí agus daoine atá tíomh muirte fáirtí. Ngalia, le seachtain. Is fiú seachtain ó himní ráach bí go úr agam is a labba. So just An méid daoine a tháinig sús a chugam agus ag rá tá ghfuilge Tharbh táhachtach níl cuicle focail agam ach níl si agam fós ach hiag siad agus chuir siad den núl domsa go raibh an ghfuilge Tharbh táhachtach agus go méid ghfuilge ag an chéad uachtarán eile. An puinte sin ní mór do marrá go bhfuil díma orm nach bfuil díospóireacht arsúil ar TG Cahar ní hiigim cén fá cén chuí a rinne siad an cinenne gan díospóireacht a bheith agan. Is féidir le fóhéideanna úsáid agus is tó a bhaidharú breanú ar an gcinne seo agus béidir é athrúd an todhchaí amach. Hasmise gan in duine bheith tíofirdom ach ma iarrainn. Agus an sin tháinig le bhharrtaí agus tá sé tábhacht domsa bé me chur ar chuneamhsplach is atá mé, tá se has mé mar Iarrthóir neamhsplach, tá aigna neamhsplach agam agus lenna mé ráid. A chuir sé glindar an marrí gur tháinig an méid sin daoine tíofirdom agus is tótha gur scothán é ar coshainte na tíre agus an rudaigh tá ag teastal weithú ó phoblacht.